Betila. Ndimba dega pananense magafanana yenyanga. Betila. Betila. Makwanya. Viokale. Ndimba dega tuminanga telefanana yenyanga. Yenyanga. Dira ndimba dega tuminenge telefanana yenyanga. Betila. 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 Dira ndimba dega pananense magafanana yenyanga. Betila. Sélection. Victoire. Kiambote kieno kangwa ontono wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkondeno Maria Masamba ngizididiaka mwamuki mpuka keto vana nsanda kasi votwa mokena mwamundi ingeto yaki Kongo ingeta kiaku kyangani eki Kongo indi ingeto indinavo mono yatoma kuza kudisunzuluila muna ndinga yaki Kongo idinavo lumbukia unu tatoma kyovavu lampe muna kuiza mpasi kutwa mokena vava kimpuka kieto vansanda vanantia nsanda kikilu ivavana tuina tukuiza bakilange bimpemo mpasi votwa mokena mulumbukia unu munkokela ya konso kia lumingu idinavo kiambote kiambote kwa nkangwa ontono utakutulanda mu ole yai nkangwa ontono osinga kuza kutulanda muna ola ikuiza luvene kiambote vutu ididiaka efunda dia matondo kwa tata nzambi kadi yani dia kutuvene mpwasi kila utuvene ngolo utuvene mwela mpasivo lumbukia uno tuiza diaka twamokena twamonana idinavo matondo maingi kwa tata nzambi lutulanda muna page neto malongi makikongo tunamwa muna YouTube mpe tunamwa muna nkumbwa Kikongo Talk Show osoneka kaka Kikongo Talk Show mwa muna mpe tuvyokelanga muna YouTube idinavo kala bonto mika myambwa lekela kukimosi sikamena kukimosi tusadile kintwadi endinge twa Kikongo mpasipo ya savuka endinge twa Kikongo yendo kuntwala didinavo yetwa Kongo ketulenta monanga ntoni kumnavo endinge to tulendi longa kuto ndinga za wantu ankaka ndinga za mindele kanti kyaku kyangani Kikongo kinavo endinge to tulongo kanga vove Kikongo wana ndumba wana matoko bemonange ntoni za vove ndinga Kikongo bemonange ntoni za longo kendinga Kikongo lukatule ntoni tuvovanga endinge tumpasivo keifu kiko wawo kikilu mono Maria Masamba yatoma kuza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo kiambote keno mulumbukia uno kinamono mosiko ngina yenzenza za mezizole ngina za mulumbukia uni vava yetwa tatu tuvuandi lavana nsanda tumokenena yeno mpelu no kundabwe inaluta kutulanda yeno mpe luizaka kampasivo twafongela twavuandi lavana nsanda yetwa onso no vyozi kanene kina luiza mpasivo twatoma vuanda twamokena mamo ndingeto ya Kikongo ndinavo yavana ekiambote kwa nzenza zeto zizidi kutukingula mulumbukia uno pasivo twamokena ekintwadi kiambote kyaku mama nkenge
Kiambote kieno. Amono inkumbwame ngenge kuswisa nkalanga. Kiambote kieno, kikongo mvuvanga. Wow. Lulendo nkalanga lalo popele ndinga mekikilo lulendo nkalanga lalo. Wow, tondele. Mvula makumi 3 ye yakalangino kuswisa. Mtamazekena kuna Swiss mama nkenge kanti ekikongo kitatoma vai kanga muntu watu kidi kuna banza lutamone wauvo oyeno lunanga kuna nkati kambanza kuna kuijiketi kwei ke luta lenda vova kikongo ko nkenda intanto lulongoka kiambo tekiaku buta David uditunzula kwa kangwa onsono utakutulanda mu wole yai kiambote kiako kiambote gato wakulu kiambote yenukulu moni David tati kulu shumburgi kelanga ndingeti kikongo kivile kana yoko dituni na vavu mujambi di vova ndinga tu songse ku watu ke ndingetu yato ankaka ndinge yato ankaka ndingetu kutu vile kana yoko memu kuputi tukelanga me kikongo muntu mukina kaka lumbu yako yiwa woki yendoji lota muna kikongo yiwa woki kile mama ngenge yi olele utalote ndosi za kikongo yiwa woki ando vile kana zokwe Iwo kikilu ketulendi sa vila kana endinge toko ndinga nkakazeto kieto kiangani idinavo ekikongo indingeto ekikongo ilusansu lweto omuntu vozaidi endinga ntiani kalendi sa vila kutuko kanyo kutu kwekanatwa kalendi sa vila kodia mdanki endinga ntiani yao ita kunsongela vo ndio yo kitavovo kufula kingandi ukatuka yuwauna idinavo tulongo ke kikongo yeto mpyangudi walongo wana endingeto twabalonga mpe emambo enkumbu za kanda zeto ekinkayo mo mama onto ufete kubalonga mukadikani kutu ovevo mokenevo otimo kiniwele kani kwe kanti munantwani vo ozaide endinganti ozaide nkumbwa kanda diani kalendi sa vilako idinavo tuvanga kikilu engolo za longoka yelonga mpe o wana tutakuta yatekulu yiwawo kikilu yatekolo yawaonto no kubalonga kaka kisintikieto vo lusantu lweto mpasivo ke bavidiko yiwawo kikilu idinavo unu moko tuisidikia ovo ntwa diambu ditunete ovava tuvopela onfuno andinga kikongo muna nkunga yengudia diambu ditunete ovava kikilu idiao jadi tutamokene na vava nsando lumbu kia unuvo mfuno andinga kikongo muna nkunga tuyanti kila ntete kwa mbuta Davidi volenda kutovovesa kia mfuno endinga kikongo inena muna nkunga mieto kia volenda kutovovesa mpasivo owanta onto no beta kutulanda bawa kia mfuno andinge to muna nkunga mieto vovo kwange mimi munu mfovola andingetu okotuvile kana yoku tuninangi nkunga tulongo kelo tukelelana kunda ti unu mono kamfile kana woko nkunga moshi ijimbi la lumbu yakulu nkunga unsunsambi o ikelele mona kunda mukone ngina kunsunsambi ambuta shiyatu mujimbi la yeni nanga ankunga unsunsambi ayimbi jeng ngunga ngele muna kuza osono ngunga ngele Ungangele
Onkanda wanzambi tutanganga amishonele batulonge Onkanda wanzambi tutanganga amishonele batulonge ngunga ngele ngele angunga ididi mujamudi kwenda kunsunsambi awawu yetu ngunga ididi tuyekula kikongo ana ungunga mudile inanga mukutela inanga wendu uyekula kikongo ndingeto ansunzambi ankaka mindela vanga nsunzambi mujamudi kolonizari yetu andomba be yetu wawu mbota tu kolonizari atu wetu endelongu kindingetu imaumo makaka bakatule kizowa munantu kizowe kyakina bekalanga kyao gato yingi na ikizowa muntu ato yingi na ikizowa muntu pama ato nkaka una kuma kwa pama zairense kisalukia kwenda vovi kaka dingala anumfula kikongo kakatelende kivova mbashimbasha nakavutuko kuluwanda mbashimbasha nakavutuko kuluwanda kuna Angola anamfula mengei kindinga i Angola vovanga mu vova ken nadingala mengei uzairense o Angolano adingala ku Kongo kitu kati Kongo Kinshasa yetu patuana Kongo me yetu Kongo d'Angola yetu Kongo Kinshasa mbe benavove kikongo mbe oya kutoko kikongo kingi keyeto kuna Angola akwa Bazaire me imo mambo monu mbwena yetu Angolano tunina pama zowe kibubu gato nkaka kwenda yekulie ndinga shi gato nkaka twende vile kanye ndinga zetu memu ato yingi yeni nanga ku Angola vova atuko kuba province vova Kimbundu Ngangela Chokwe Fioti gakulushi ndinga vushi vile kan me ku Angola yeni nanga Kiputu kakate vova musongisa yeni nanga gawaze vimba vova Kiputu pangu okulukeswa atuke kuna Portugal awutukila kebazeko kutuko kebeza kazetu Portugal wow yani Portugal yani Portuguese kikongo kajia kula kendeka ka vova kuchao katwo ana mambo makitsweki zola vova kokutelenda vova kumujambidiki amindela vowe ni nanga Kiputu wagwa ana ndinga kute vova unina yimutu waku uvova apa ndinga ku luvova la mambo menu mokitsweki mundinga ni mutu nkaka ugu kakena voku wow yetu zola la kaka kudisongisa monu Kiputu mbimba kimboti vova kinkaka kuti vova amonu Kiputu kimboti diata amonu matu akwadu wanda lingwa dumatu bebokelelanga yo lingwa dupai lingwa damai imonu pe ivovanga monu pa akikongo diata aki bijambidi kikongo ndinga miteta iwati kidi vovo iwutu kidi ndinga midile mana Joana de Freita kavo vele mavimbi mana ngenge Kiambote kiaku Joana de Freita Kiambote kiaku Kiambote Joana de Freita Kiambote kiaku papa Facebook user Kiambote kieno Kiambote ituki ya nkumbwe mpika ngumbwandi nani pika yao ya yote Kiambote kiako tata ni sopi pika Kiambote tata nyaso pika iwao tutavovela mambo mandinge tokaka vana kikilu vana kikongo inavo yetu twa Kongo
ke tuta sola kaka kovo yeto Kongo bakungola kanti enkangwe buka kya onzo no kina kibokelelo vo Kongo dianto la kyatuka yeto baba ita vovela akala bwa Kongo bakungola Kongo Kinshasa Kongo Brazzaville Gabon yeto onzo no yeto ngita vovela konto fulu kikwenda bwila live ai lunauna vo Kongo kena tukatule kibubu mumeso tukatule kizo wa munantu tutula ntete ketuta vova vova ke dialecte kondinga indinge yai tutavovelo vava kivovele kovo ketulongo kandinga za mindele ko ketulongo kampendinga za mpangizeto owo volongo kozolele longo kapwa uvila kaniko endinga kukikilu ya Kikongo wawo yeto Kongo tuvanga ngavo Kikongo kwa meo ntukili kwa me kunafata ngizi dio mulu wanda lwako kwa kuna kutumputu kiaza yanga yoko kina logo kakake kimputu bangopesa mputu emadi kuti yako nute itende nge kikuto kwako kikuto kuhilako osono kwa tukili kunafata bukuta gwadi yaka kizowe ke akina ke wawu nako longo ke mputu kante Kikongo mpe kuvila kaniko uno kya kituta mona kakavo Kikongo yani kwanku ilumfuta ingeta tutondele Kikongo kenzo langa lingalako oyandi Molupo kuilufuta mbuta David mpe kwa kundiaka musikuilufuta idinavo Yo kanlongo, yo kanlongo batadi moshi. Mono ngino kwa ku Brazil kante Kikongo dodo mona kunafata kutu kizeko ko kante Kikongo dodo mona. Nomona kutu kukinsa ya ukukila. Kikongo utakyo ko mama nkenge mbe kumputo kene Kikongo utakyo mfoba oyeno luna kuna ntie to Angola luna kuna ntia kwa sangutu kidi. Luna kuna ntia Gabon luna kuna Brazzaville Kikongo keluzekyo yelo koko idinavo tunakaka momonka tukamogo keto omama nkenge volenda kutuvo diambu lenda kudikile diambu wanantandwa kyuvuvo nkyamfunu endinge to Kikongo yini na munankunga mie vovo kwangemi ntondele munakumva nomvovo ogimbila legwa kyambote akuluetu abayimbilanga shavo nsamu bavananga muna gimbilo mambo beta gimbila malongi mavananga nsamu bavananga una samu no samu muna gimbila ou nu voyage de gimbila muna Kongo muna mbanze Kongo bakuvo veza volau kidievo vukamene kingo gimbila lekwa kyambote nsamu utasamuna malongi utavana muna gimbila una utagimbila kemianzo nzambi kako yeto takalanga atayimbila ngo wasole ya akimama nudile emieje aone kiese kekira kagimbilira kilo mona chao mwana ndumba kiese omona omwana keto mona tunakwenda twenda talawe beta gimbilira we beta sakanena ogimbila lewa kyambote malongi mayingi muna mvovo muna Kikongo ndinga mfunu omono yayimbilanga ayayimbilanga wake ayimbilanga dako ndinga yafwa muna Kikongo agimbilanga ni tugwaumuka kuma mambu mana utavova mena vana omalongi kuna kwa wantu omambu mana meta vaika muna nuaku muna Kikongo mambu makete mekalanga mambi megimbilwanga mambote kaka mekalanga kyakala mwanzo nzambi kyakala mukiundu mambote kaka mekalanga idepoji ogimbilambe diaka kana muna kingelezo atu gimbilanga traimisangu ya sawo ya ndinga kuma muna gimbilanga longo kam takontao bizolele vova utuvana ndete ntangwa tuamoke na fioti bosi ukutu bokela maso no mamana
meta moniko vava bosi kwa ovova mvovombe kwa yeno kwa nimikalanga ingeta tutonde le Papa Gonçalves oyeto wantu ogimbila lekwa kiambote kikilo muna kikongo lekwa kiambote malongyo mama na mekalanga idepoji votu tadidipe diaka muna lushingu lwa muntu ogimbila lekwa kiambote eni tufo iwau mukini kiese kivana ngonchima uyangalele kikilo shavo muna tonfo mpe diaka diambote mpe divanga ngogimbila muna kikongo kikilo kikongo votu dia nkunga kikongo watu ule kingelezo ngambila kumoshi kuwani omono kuna salon kalanga bongi na gimbila okwake ngandinga utagimbila yake banzeko ayabaze ka ndio kikongo keta gimbila kuma emi afalansa kutukizeni yoko kanti kadebe kikongo shavo bongiembele o shavo ekiese kakina shavo ni toana ekiese shavo ekikongo ndinga mbote muna gimbilila ingete iwo kwa nikiki Pankunga ndinga mbote gimbila Pankunga nsolo la vova amono nkunga moshi gimbila lumbu yakulu kupana ngolu mujamdi kwenda kukisala wankunga kuna ngola nkunga ukelele mujamdi masoda o yele muke endanuana anageri watikidi wo nkunga yindi jengi wo nkunga abaki jengi agana genda mukisoda umona masoda mujimbila yeni nanga kati kimene mujimbila yeni nanga ilanda moyo melele ilanda moyo Mungu tulosu ilanda moyo melele ilanda moyo Mungu tulosu mama kakambi dielele itina ngereteka moyo Mungu tulosu amono ananjimbila wonkunga imene ote kwenda kukisalu munkwende nginamvimbi ngolo shikwesala mujambidiki alumbu kwama tama kitomana mujambidiki wonkunga mvima ngolu ukupananga pankunga wo unkaka wo ayimbidi mujambidi president Agostinho Neto ayimbidi engi presidente vwete pulu yalu mumieke nina ina bosi masama kwanza Haleluya, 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 yetu ngole tu yapa. Mukupana nginambi mangolu, mujambidiki, yetu tukongu, tumareye, rei. Yetu makongu tu rei. Yetu tunanga ingolu, mujambidi songisa mvimba kuwatu, yetu tukongu, yetu tuwatikila mvimba, mama wonzo no mambo makulu ku Afrika ku Kongo mawatikila mega to ayingi kazemo ku mama to akalaka omunde laka hizo dioku ka ngakaiza kakuza kutuwana tuzosoneka tuzotanga tunaye mbashi tunaye rei comment on dit rei déjà muna kikongo tino tunaye ontino tunayo ntino tunaye mbashi maonzo twakala yo lumbu twakala ye advogados abeta ngomambu unayala ngu advogados zakalanga mambo wamate wanga kikilo omundele nanga kutwa omundele wakopa kwa dogimbile esclavos ya uba gospel akoyatuka kwa yeto kele ke bayimbila kongafua badifua kwa yingi munambu abayizanga muna kanoa muna ndlungu abayizanga muna ndlungu ndonga ya resistira diambu dia gimbila muna salu ina bavanga kibundu kina kyavangwanga gimbila kwaba vane engolo za shina baluakila chiyo munu engolo jina bakala zawe kibundu mugimbila omunde lake kumvanga ngembi kana kutungwene mbata oyimbidi kana kutukadidi ko tukanshuka unagimbila mbashika bakengolo gospel le kwa kikilu kinakini gimbila ugimbila le kwa kyambote kikilu muna lujingu luna la muntu kikilu kana mundele kana muna escola kikilu
tanga tutanga ngamo vo diambo te sutu munandingaku ekikongo ke munakingelezo ko ke munakifalanza ko ke munakimputuko munakikongo omono vongi na gimbile kikongo ke neli zako te kiese kinankalanga oko ikya ontima meshavo kuvo ontima vo uyangala toma imbila mwesa kiese kwa banka kape kana mpasika ufote gimbila kana munangenda imbila shavo muno nganga shavo ana bevavo setombo kuna Zulu ekiese ekikongo lekwa kya mbote ndinga mbote tufete kalango luleno omona te kuluame baze nkunga mya yingi mya kikongo abe gimbila kana joyeux anniversaire même mu français je nous gimbila ngayo ate kuluame mu kikongo be gimbila ngao onjo no kwenda na Facebook ya boshike muna vate kuluame bela gimbila muna kikongo wana mindele kanzi muna kikongo be gimbilanga yendombe mishtura bena ya ustage muna kikongo be gimbilanga engutuka ya mbote yandikiese kutubekalanga kya we omosho muna batuke unagimbila muna kikongo nkiakiese kukala kya lulendo ntekulu ke wana kutuko ntekulu lulendo mfote kalalo au kanji ke bautukidi kukumbanze kongo ke bautukidi muluwanda ko balweke muna bele bina kuende fere abalweke oya bena muna kongo belenga fo bakikongo afinale ndio mwana onshinga Joseph velingwa dumatwe onshinga ninkumwane teka kuizo kungola ozovvo velingwa dumatu onge uno muluwanda nde kuzelingwa dupaiko mpashi nkenda kanjike focha wanako onkendo yakala no kwa kongo no kikongo no vlovanga owane no kutukaka efochi yana nike ya wanako efochi ya yetu amase tumona ngavo ekikongo kibundu complexo mbokelango ke ya stupidez comme ke ya inferioridade comme ya complexo ya stupidez mbutajwana kavo vile nkenda kibeni yuwawo kaka tutavovela nkenda yentantu yuwawo wokikilu matoko yezindumba kabazoele kwa vova kikongo ko voto mene fuata obrigação bavovakyo mama nkenge kavo vile kwa muna gwa asumuki asumuki tufote nwane vite yoyo ke yamfa ke ikala facile comme pressant tufote tulange pressant muna ivumu yeto muna wantu tunayava na ndambu bavova endinge tuke bakadinge yensoniko omundele dialetu ke vovango yeto kuswiso mu mimiongo mya onzo ke bevovanga kifalanza ko ke bevovanga almako kipatwa bebokele langwa kipatwa chavo au dialetu yeto tubokela kikongo dialetu kanchike dialetu ko ekikongo ke dialetu ko umalingwa ndinga ya wantu ke dialetu ko omundele muna miongo kipatwa bevovanga falanza ko ake vovangi pato nge kutabakisa ko ondio kala kuberne unake kwenda kuna vale keta bakisa ndinga beta vovo kwa kuna onkwaziriki keta bakisa ndinga ita vovo kuna chavo iuna tufute kalanga elulendo twazaya endingeto oita matoko munankunga omundu akegimbilango oyuvudi kwa mbuta nkiadi ambo dadingi nduidi bashipika ngimbidi bashipika dishidi munan yiwawo kwa nikiku yiwawo kadi mama nkenge kavo velevo voka kina vumuna malembe keluta zola longo ke kikongo wao muna ngolo wao longo ke like ye fimbo wana moko ye mapapa lange gwanda mawalu kala gwanda mbati na longo ka kikongo iwao kwa ni ho kadi tufete longo kanga endinge to kiko kan tuta seva kan tuta vovo baba mama ludi kikilu tuta vova ke masaka nako ke tuta saka na ukanti vova kikilu tuta vova o uno kyaki ekingana kyambo besango papa amevo
vo una ye ngudi yako yosedi yako uzayanga entalwa kuanga talwa kuanga wow entalwa kuanga yoke kuanga kungena kunaza ndio yuvula kuanga entalwa kuanga zayanga omambu olusanzu longo kanga wow isongele kadi ombazi mono kinadi akayo ngudi ko kinadi akayo seko kancho mamu mama na bandonga owunu kyaki monoyo yaisa to masunzu kakwame kikilo Osebe mama Joana kadi osebe ofuide tu sebo idinavo kwa yeno mpendumba ematoko luna kuna mafata mangola konso kani kutumpe kumfutu kuwina kadi ndonga mpe awantu yamana vaika yaisa kumfutu ekikongo kutoke vofa ngacho yekufana kutona ngentita we okote zemputo ale enchukani we kaka konda mani sina kuna dingana vutuka fioto lunima akakutukaeleza hii radio joko kaenda koko kanchi mkongo kautukidi mudinga kakipesela ngavita kumbako baba vala kai iwa kade kongo kutukaze joko kanchi edingala to madodo mona kembi kwani ko kanchi ekikongo mpe iwa mfitiko mfofelanga umono ndonga be banjikilanga vonanga zone ya tukidi kunava atakanti kolo yakatukako kizeko kutuko kani kute viangile kya kikavo ova na belo kya kina takalanga kizeko kanti kikongo kya kino yame jamdanki ongudi wangu ta malongi mambote ongudi wangu ta yose wangu ta kikongo kaka bafovanga wow kinavo kikongo kaka bafovanga omama amekuto mama ameateka kotele kwa mcha mtoto kasidiza ya vovandinga nkakako kanti bakwenda chini evita kuna Kongo edinga la kalenda jo Kongo kwa nikaka Agustinho Kiambote mavipi mbuta moto Agustinho ku France kakelanga tatutondele mavimbi uzola kina mukikongo Lutonadio tata Lutonadio Kiambote kyao idinavo tufete longo kakikilo Kiambote kyao Almeida Kiambote ingeta aliza tonde idinavo ketumoningi nchoniko kemena mama nchoniko tala kuto yeto tunenavo untiza mindele kutuina kanti tutavove kikongo wawe kumo yeno voto menevuata omono wantidio aufo wamvovele kikongo vomba ikidio kumbazi kajo kwa kuto akento kibebo kilo anko kanti voto tudidivo kunangola hoko kungu donkento vo mbokele kaka mnanzila vo wele mugoloko kekise kutsolanga kwenkento mkento yanu kwenda tolanga yakala ame kadito boy wao kaka mona kimpupa ya difunya mona masaka ya longo abo mkento yanu kusasola yakala mkento adozolwanga okwakuse au contraire kwa mindele wa mkento yanu kwenda solanga yakala dinakazolele tata nzambi mabebele kalo mama wauvo nanga bebanzi kilanga ndumbavo mono vonto menevuata bazevu kikongo mvovanga nanga kezolo ako zola wako zola voku tulwana medabundele kikongo kivovanga mna kikongo kanzolela kikongo uvovanga luvangile nzoleno mna kikongo umundele nanjongo kikongo luvangile nzola mna kikongo omwana yaba utakuzola emadia boyi mwene kati mbabi wana ngempe kwa kuna mwana nkendo utafanga kake yuwa papa kadito ngempe yala yoye ogwa yoye yanga esheri yoye mungu mutwidi yoye tukali yatikidingi yoyo agustin yo giwawo wodifanukini kanti kutu wana kimputu kaka tukwenda kwa Dodoma nanga wana yeki ingelezo wana tukaluyanti love you zola ikuzolanga wawo mambo matela meneka mateo mene bwana nge unchonto amanti matala kake mpupo myambote munakiko
Imvo bese kabaiki konga ujidifo bazola ikuzolanga. Imvo inga wenda kwako. Nga ujidifo bazola ikuzolanga. Kiambo tata Makiese Kelly. Kiambo te kyako. Iwe kilo tuta save akanti mambo kikilo manfuno tuta vovo vapa. Didina vava sanda twina tuta mokena mambo matadidi onfuno wa ndinge twa Kongo. Ndinge twa Kongo. Manka kankano e. Manka kankano kwa niko. Etata. Manka kankano kwa niko. Kankano kwa niko. Mwana ndoba boba hiki Kongo bo ngisa solelo anga muna Kikongo. Sasa anga ntima pamuka. Muna Kikongo kadi. Omwana mekina kaenda kuna New York muna kombo yukakala muna metro. Mwana me 15 anos shikakala. Kuna New York omwana me namokera yomono muna telefone. Muna Kikongo ngina kumvoza wewe vata utamwena ngina kunspika ke vange tenza muna Kikongo oyani unakumvutula muna Kikongo ta familia moshibele vanandambwa nongea kuwe watuka oyani kukuswisa ntuka kumbanze Kongo autukilo yandi vu kuswisa kize Kongo kizedio kozaka ile mbanze Kongo kizedio familia ena boshibamboke na bantonda vo mama saluki ambote wabango mwana ndio kaze ngola munuvuka ile kungola ko kuna ngola vita ina kuna kendela ngatu omwana me kuna New York muna telefone omundu ngwili unafova muna Kikongo muna komboyo wele vanandambwa felicitação da jina yabaka ekado amekuti yavewa yetu akituko wao twakundi familia aina mukuma kya Kikongo awe kumwene kieseko kiese kiki ngenda nga estágio ntuikili ku hospital kuna hospital kuna estágio omwana nkendo wishidi kukaipemba kakala ndombe mundele Swisso kukaipemba kakala akaiza vo vele vo mambo vese kungola unkwangola akwei mnova mono inkwa norte Kikongo vo vamlo vo yi akanchiko tuto mundele Kikongo nada waonge utu kiti kuna Kikongo nde lingua do pai kuno lingua da mãe ngadi mvovango wa kuno kizembu tuko muneza ke olo mundu nakumvovesa mnambutu yakumvutulula mwa Kikongo kuna aeroporto a Luanda ya waonso na 90% wantu bevangira ngesala kuna aeroporto a Luanda Kikongo bevovanga kanchalueke munambutu oyane ke vangbuto mungira kumvutula mwa Kikongo complexo eda tufote yo katula ndinga tufote vove ndinga zeto omundele wakatukanga kokwandi ekuma vakatutanginini kake ndinga zawo Imao mama tutavovelo vava mpasi vo tuasikamisa kaka owantu bana bena na engindu myaleka nani kufunga kwa bokela beka bokela nani jambo chamada mama masamba chamada itakoto bafite tambudilo kwa kuni Allo tadi ke tutavuizana ko Allo Halo. Kiango tekia kupapa kwa utuboke kele nkumbwa kunani Kiambo teke no monompangie no vole ke no mbute no ikumbwa menlongi luto na diopanzu pamba. Wau landa gite landa emalongi maandinga Kikongo. Yangalele kikulu muzaya engindu zenu. Kansi diambu dimosi nzolele vova mumoma mumatadivoki mayala kiazindinga
Momamu matadi divokia mayala kia zindinga. Allo, tutakulanda. Momamu matadi divokia mayala kia zindinga. Kimayala vo politika linguistica. Kwanza vo indula kia mbote. Munangindu zama endinga za tete tufoti nuanisa ezo ndinga mindela tusisida kuna katiopa atanka kabokila ngavo Afrika izazi ndinga zitete tufoti nuana ezo ndinga zifutuka efulu za tuka kasi edingala kimbuni ndinga zinkaka ndinga zetu pa katufoti nuanisa ko savo enjoki nutuva vanga elingala vomu emungala kumukongo mwana kasi wau yetu bakongo bomukongo yetu mbuli zikasi emangala anazikasi zetu wawe kipila engengu dikasi se voka ningeka uninanga kuvana kanda kundau uzingilanga emutu talemo mambu mwana kasi yako waongeka ngudi kasi yako watiki jake nuanisa emwana ngwe kasi mambu tufoti mvimba tufoti yindu la tembote kitila tunatina ekimayala kia zindinga lumwena Ingeta iwe mtawoso tufoti fofanga ndinga zetu wao vimba wao kikulu kasi ndinga zote tufoti nuanisa zo ndinga mindela tusisila kuna kachopa fota kakabokila nga Afrika inapo kusitutala jaka kitila tunuana yetu tukatule ndinga zinkaka munangola kasi momamu matalivo yenu mangala yenu mukonko livovija ke zo ndinga kuyapa kwa mwambia zoma momamu zo mpeve zambitu fotisisa mo ni wao bomboke levo munafukulu kamba salukia mbote kasi lufo elso tabu kutisumba zo engingwa zinwanisa endinga lingala safo elingala mwana kukasi nge mukongo lingala emungala mwana kukasi lingala pa dinga pasivo pomba za yingi zinanga mukatika dingala satuka kaka muna kipo ingeta kikilu tutondele muna kutubokela muna vana mpe engindo zaku muna moko kia kitu nina chao kwaku kediamu mama nkenge yombuta Davidi seba vutula muna mvovo miaku ovopele muna moko keto kiaki tutondele kikilu utulanda mpasivo twavutula mvutu zako Mono nsola vova pa lutonde di mambo ka vova la mujambo di ndinga za kuluchu chetu ndinga za kuluchu chetu ndinga mvimba katu tuzola la atu akulu enda vovu yeshu tumeka vila kana bikeka andinga raumindela tulonga mujambo diki agana yetu unu wavovanga ndinga shimindela sivu vila kana ndinga zetu tutu kila kiao di mambo mankaka zola la vova ku watu waku mukitsueku pila vovila kuze waku mujambidiki ndinga moshi kaka unina ya munu waku ana ndinga moshi unina ya munu waku kiputu kaku vovanga awau mbashi anavutuka kuna chitutuko kuna abokilanga village oui ana wende kudamba wele kutsosu wele kukimbele wele mvimba kuchimvimbo voveni nanga pa kunegaji anatuko kunegaji wele kubemba wele kukisaka ndika gato yingi yenna ko kavova kiputu wange yana yekola kaka kiputu ambashimbasha anavutuko kwoko kindinga vove igo watu usanda gatu enda vanga tradição mambo mambimbi dituvovala mbota mvimba tu vanga mambo tu vanga ngolu kuana yetu tu alonga ki mvimba ndingetu
renda zai mesmo anakaze ya kulume azebi keka base andinga tu vovanga kweitutuka mambo makuni mujamdiki amundela memu yetu kwaku monu kwa Luxemburgo nginanga Luxemburgo estu vovanga megaupa yeni nangi ndinga winkaka dikaka vovanga ayo ndinga ukakatulonga yo atulonga kaka ndinga principale mujambidi kwenda kukisalu mujambidi vova ku watu wakulume yeni nangi ndinga winkaka dikaka ku Luxemburgo ndinga zola yena yawo me yo ndinga wa kaka iyana ga ukaka vovanga c'est du dialecte anamona kaka ke stranger unanga vova umona gawa vova la ndinga mana muena mambo mankako kutu kutema kukume wati kudifula me gagatu mujamdi chate vova ndingi nkaka kate vova Luxemburguejo mujamdi kimambo mawazola la vova mukitsweki kazola la kuke gatu étranger yende wengi mambo mankaka yetu pambota tukele nyopila ana kiputu vovanga yekwela pandinga ndinga ivata utuka ikele kimbundu on fioti on gangela muvova una yondinga ana mbashi jambu zola la vova ku watu wapo vova la mundinga dimbuta mutu kutu savimbi kaka vova lengi kimbundu ndinga zakulu muvova keninanga kuswisa katangira kuna Lausanne muvova kena ndinga zakulu ana chizakulu kokota kuna Angola province jambo di teteka vova lengi mukimbundu muvova kenanga kwenda kundale kuchapile oko chokola koteko vava yanyo ko vova lengi moma muvova keninanga monu ndingetu ndingi teta muvova ku watu wama wow chetu ngoni mas a resposta que imene ko que amene ko yande ku vele a resposta que imene ko Alô? Kiambote kieno ina woso no alandi yandinga kikongo. Kiambote kiako mbuta Gonçalves. Kiese kia yingi kari ngina kiawu munamona mbuta zame etamokina munamambu we tulenda vanga pasivo tonata endinge tukuntuala. Kaliwa ukenda za yingi tutowa munafulu tufuandila munafulu tustadilanga sungula gutu eyeto ya imbandwe to kase wa mono dimbokele manzolelevo kiagi salu tutasala pasivo twa zangule ndinge to katutadi kaka muna ndinga kikongo ko mbote twafanange malongi kuhana dia kaka azeye ezozo ndinga za Mongola pasivo mumama waso tutavanga kisi tusungula kutu papa panzo kadi wao iwabageza zengindwe ekutubundikisanga itwa woso no pasivo to anatendinge tukuntwala disonge levo kwa woso yake watumeneza ndinga zakaga tadivo kimbundu umbundu nangela bota landeza alanda engindu sababa panzu yatu yakakaga pasivo yetwa woso no kese mutu kaka munayo ndinga ni tanidivo ikavovanga ena longa pe ane atu vana ena vana ndambu akwa zunga kiao o akwa buga kiao pasivo yetwa woso no muna zikuiza tuatalavo engola ayadikiri wawe talile endinga za chizeto muna pilankaka mama imamu nzolele vova muna lumbu ya wunu bigenzami kalusaka muna muna fulu yeno ya woso matondo dia
tutondele kiki muta Gonçalves munangindu zako iwawa tudolele mbasi vo oyenu mpe tukutandanga lwabokela lwavana ngampe ngindu mieno kadi oyetu mpe katuzaidi maonzo no yeno mpe diako koko oluta kutolanda lutabokela litapanga kikilu ngolo mpasi vo esaluketo kenda okuntwala mama nkenge volenda vutula tutonde nambokelo zandi ngiyangalele kigulwe kyuvu kinakavenevo tufotevo vangambe endinga zamindeleze impose kala shavo twazola talembizola umuntu elakayiza tuvovese yayendinga yayinovova leso mono mukifalansa yansikilo tangila ayakatuka kuna Congo Democratic kukina yetembo na Zaire tujidembanze Congo mbongelweni mputu mveno yo bakayo indinga moshikia kizolanga ko muna lujingo lwami emputuki kanti vova nga yina yatangila ekikongo ekuma tufote vovele kikongo edingala akuma angala kebe vovelange kikongo ko yeto tufote vovedingala unokwenda kuna ntando abangala kugwa muntu kuvovesela muna kikongo ko kanti unokatuko kuna ntando abangala wiza muna mbanze kongo okuza gwana muna mbanze kongo nako beta iwe tika kutu lelo tozoke ne eglise lelo tozoke ne concert a Kofi kanti tukadi unokwenda kuna ntando abangala ukwenda gwana mundu tavova ekikongo ko keki tribalism ko endinga za onso no mfunu umuntu ndinga za yingi nzovova nanga kuti nove evo days nzezovova kanti endinge toyetu ebaze ya kikongo ketulendi yo gyambu lako ketulendi kalanga ka twabundu kakako omumeji ya Oktobre ya tukididi munambanze Kongo wana ke baze vova kikongo ko voke mputuko dingala raramente ondagwana omwana utukidi munambanze Kongo unavove kikongo au iluo shavo vo ilo kikongo ni kukinyo wawu omwene kiese wele vanandambwa mwana vanazandu lyambanze Kongo bongu ilo mwana ovova kikongo ngiyele vanandambwa nimfukamene imbovele ntondele nkenda kanti mumbanze Kongo ngina kanti unanguenda kuna Lisboa kigwa kama muntu tavova kikongo kondio nakanginaende vanandambo ntangwa yevo ewana memvovesela muna kikongo bongele kwa Lisboa ekuma mputu kikebevovelange yevo kukwimbra yevo kunkingiele ekuma mputu kikebevovelange kikongo omono boshibe nuku impose muna kikongo kutukize kutuko muna kifalansa boshinu kunkhomeke labo yavo vakakendinga amine komeke na ligelo komeke na yavo vendinga mindele omono muna skole matematica muito bom wawandu abanzeye onkenge muna matematica muito bom muna história muito português mediocre kuma kiazola yo kwameko kuma kadi mambu mampashintete ketuvovela mambu ma politika ko mambu magimbila kuma kadi endinge ya kikongo tufote nata kikilu muna twazaya kikilu endinge wane to yate kulweto kumweto fua endinga kikongombe inafua endinga kikongo inafua ngao yeto unatufuila kuma kadi wane to yate kulweto kebaze yoko omono mundelo wangu esavo vana aeroporto ambanze Kongo orei wavondo ngwandi e portanto delle 75 até 83 mu Congo nkedi a história ina que sala yogwako um suíço a me dizer isso o rumbo vesa ngao nsoni yamona o suíço kaze embanze Kongo ko ikumbo vesa ngavo orei wavondo ngwandi baveten kishi ongudi ovangi do mamuna kinsweke obokeleso wandu mfongeze ongudi obuidi vanakunda banjikidi omono nsansukidi munambanze Kongo de 75 até 83 muna escola história yoyo kiawayoko diansoni suíço kamgovesa ngao tufote zayo mambo lusansu lweto tufote lozaya ekuma tuzailayo ibaze unakanika vovele mbuteto David vo okumbo mundele omono kumbwa ngankalanga vameyo amindele nkalanga
Omona kuna restaurante, ba chido vovendinga kita baki sako. Se gya chido talawa se vengu joka. Kita baki so mambo beta vovako. Kwa patwa be bokele langa ki patwa ba kote muna ndinga njao. Oyete yo ya minde lemi akambe ke baze patwa ya kuna tueleko. Chavo tufute longo ki Kongo ki mfunu ki kilukine ndinga zanka katalongo ka emputu tuzeyo. Omundu awonso una kuna ngola ndinga kaze emputu. Chao unangwena kuna malanje yavangile salo kuna malanje imputu yavo vanga jazayanga ndinga huko unawila mputu kaka kise ndinga huko ejimo mwila jibela ndinga za oyeto kwa Afrika kwa asulu ketu zolanga ndinga zeto unokwenda kuna norte ya Afrika ejimalianush ejinigeriano kingani muna ndinga za ubevofesela ngo wanao muna dialectu zao bemokele nango wana oyeto ndinga zetu kutuzolele zoko ndinga za mindele kaka kancho kwa ku norte endombe za norte bevovanga muna dialectu zao oshine jake vovanga mwana ndi ke muna français ko muna ndinga ndi asiaticus ke sineji kako esi asiaticus muna ndingao orgulu nkalango kele kutu ya utukila kwa kuna Asia ogwete kwingi yazaendi ingame ye origine ame yo madiamame ye comme culture de culture ame ya dio za kulukiao baze yendi iluza una mnanchi bedilanga ke bedilanga munsoma ngai yeto oyeto di namoko nde di munamoko kumbo dilanga ekanje lumbu kyanchuka lumbu ke fuanga wakala mundele wakala mumoko bedilanga umuntu nginakuba muna moko elumbu kyanchuka mundele kazede yako wa unsoma muna moko ke dila omuna ndinga moko nde insenji ose muna kala yaenda kale nginina insenji amonu nkutu kwa Luxemburgo anke tuama mundele me ana dikate di monu mumoko ka dilanga monu moshindonga di mumoko ana zola mbimba mona ke madimvima makota la mbimba kimbota muvumu mumoko udila amona anandamba luku igana gakulu akoskola yetukulu ndombo moshi mujamudidi gakulu papa aluku tuye tuninanga mumokudi amona kuchamo goyiye kula oyikelele sediamo wau yenupa wo yikuli longile mbashi anaka ngini navo ana fuidi kwama yentama nzei kwende dimuna mo eje Senegalese muna moko bedilanga ya onzo muna longa ekolo yetu a Kongo yito onzo no wana makala kwanka kabadila wana makendo kwankaka ino onzo muna lo nunadia ekiese kamilo wande bana meza kaka yeto onzo dimu yes kiyingi kininanga ote dimu moko mufiba uninanga lembu ngemoshi mumona vimbo unamuti uninanga ote kola kimbota mbimbo tsunga te mona wangide longa ajo wangide lembu andi wa baonzo no tulongo kanga mamindele kaka tufati futukilo mambo meto amone divovanga gatonga akufulanga mengei mujambudiki enquête wako yani mundele me mumoko kadilanga imoni vovanga ga watu colonizar amonu pambote ya colonizar ejo mundele wazo longo oyeti kuzolango longo kako omundele wazo longo ka ya ana ndomba kazola la ana kabonga ndomba mbota pakenda vangi mamu mandomba ana kakazola vanga mamu mandomba ku kenda bongi mundele omana kutomaza mame munkhalo mekalango kwako munkhalo yuwa wokigilu unatuta kuvela kaka omalongi meto po twa longo ka endinga zeto ombuta konsa ompe kaboke la ofovelevo ke tuvovedi kaka yetu a Kongo ko kanti tufete mfovele ndinga za onzo no zinazivovanga kuna zunga kietu kia Afrika onzo no idinavo tuvovela kaka bana benampe wantu banka kabalonga kwa kikongo kanti kebena kwa Kongo ko voba tulende ba widio malongi tutavova bo simpe bekwenda sasila
kwampangiza ovo tala kutepuke kiakina kitamoke no papa na mama beta povavo yetwa onto no twendalongo kingi endinga zetu idinavo iwawo kikilu ombuta conserve katoma vova katoma vodiata kikilu nga yetwa onto no tunavo kunazunga kya Afrika longo kanga endinga zetu konso kandinga inange uvopanga longo kayo kanti wana kakamona ngabo ngudi nkongo sepe nkongo kanti yani kinavokuluanda kautukila vongyuvwili ngeye nkwa kweli mone imusi luanda papa yo mama besi guiji besi mbanza kongo wenge winina wao kinavo wautukila kako vafana nge wa imusi luanda kanti ovila kene omwanzi kwe watuka forte que ya mwana ko forte ya masi ka forte ya mwana Ima umomo tu fete santa wana forte ya mbuta shiatu forte ya mbuta shiatu mujamriki anakala chetu ya Angola ama ambuta shiatu ayingi gakula vuvile kana ndinga aganapa apila longo kila ndinga kayene hayo ndinga pa mama pila kavovala ndinga mbote ikela obrigatori munsu anakende kushikola mujekula kenna kiputu me anakese kunsu mbote kavova ndinga insu me mukimbundu lubovanga luenda vovi gana mbota yekula kimbundu ana ngangela mbota yekula pangangela omuno wana mbazevo vedingala kanti kyaba mukhunzu wami ketavovanga dingala kanti bazevo vedingala très bien uke elingwa edingala facile namuna longoka ndinga mushine kiseko tukokana phénoménal omuno kukinsa azangutu kidike kivila kene dingala ko wana memunzo kikongo kaka twavovanga yomkazame kikongo kaka twasala vovandinga zankakako kikongo kaka France kuna allemand ye français kuna mbaji amone dingala kwa Luxembourg iya kula de dingala oitundi kwa Luxembourg a congoleja ingi ninanga kwa moni ye kula dingala kwa me ote vova dingala ga unkutu makongolei muvova ninanga menge ku Kongo tu ko wei mujamdiki muvova unaki dingala kimbot me monu kanse Kongo ndinga ine facilidade ya vovela ejishineji kutu benafo vedingala ayingi akwa Luxembourg monu mindela mo zola nsei tagasia mano ekavo velevo emalo migyantikilanga munanto wawo kwa nikikilu malongi munzo migyantikilanga ndoloko eto buta David dimfovala akuchetu alukesu kota la mvimba mungolu ushimvimba português muntuyi gato iya wambuta shiatu ikele ma presidente katiba ministro kuna Angola estabajiji muke yamani sako kiputuka pioro ate lutadikaka mambo maluta kwa Angola ambuta mutu kati makuta nkonda uvovalengi deputado uvovale mambo mukikongo lumbu yakulu mambo maingi inkakelele mau me kanzolele mujamdiki kikongo kavovanga yani zolela vova mambo mukikongo kende yekulie atu azaya politika mukikongo mega umoshi gyanza la gyandeki ntonde le gyanza airport gyanza la gyandeki wow gyanza la gyandeki kajiko ongudia rei kajikilwe kimoyo kajiko vanandando akunda ofongele munambanze Kongo babovangi babokelesho wandu babene batovovo shavongengeyo ongudia ngani wafonga kaza yawo ko ofukidilwa mtoto kuchetu mutu teta mbota kavova kikongo ayani president uchetu anakavova ndinga zakulushi chetu mana muene gato wakulu pa watikililanda ko anakenda kenda visitare wijo wele wele kati kudamba anakenda ku malange wele vova kimbundu anakenda
ku kabinde wena vova vyote ana president wati kidi vova andingi chetu gato ga kulupa landa kiese bemona kiese kiese akwa kutu mona tumonanga ga umindele ga kulu ndinga avovanga Weto president tubadi audia Swiss president yetu anakatela makaka ndingi tete katetele mene yao Kiputu ngwa Kiputu ndinga Kiputu mujambidi gatu wena ku Portugal aka kuto wanza bekuza kuna komonso mambo ketavoka kuti kebeta mogwa kwako si signora yakala ma pastore diaka owa ukutu oma pastore kaze mkikongo ko akwayeba batu ikide pastore kaze kikongo ko muna Kongo kediambuko emogo keto kiambo te kikiluki na kanche ntango eto ifoko kele tukikilo kunsuka mpati kutwafoko la kote moko keto bosi tukuiza dia kamuna lumbu ita kuizo kuntwala tuiza fovela dia kakadi emogo keto kiambo te kikiluki na kanchi tete twafokola mvovantuka kwa yeno mama nkenge mvovantuka wavana mpe embote kwa ndonga ontono ozo lelevane embote Ntondele kwa ingi kilo mavimbi meno eno onzono nutoma kalanga endinge te ketuvila kana yoko tuvova tukalaye lulendo lwa vovele ndingeto ntondele kwa ingi munakumva ano mvovo tufote kalanga lulendo lwa vovele endingeto ediansuka mvova nzambi kakalaye eto olumingu tukulukuiza munawole ai oyeto kwa kuswisa 20 hora okoko 19 hora okoko então tu toma kalanga onzambi kakala yetu ntondele ingeta tutondele mvovansuka mbuta David amono mamunzalo vova ku akulu atu tulandidi lutoma zayanga kendingetu funu ini nanga kandingi vile kana di njimbi di kaka yonkunga wo vova lake ilanda moyo amelele ilanda moyo ame Mungu tulosu mulanda una moyo wela vana moyo wako mujamuli ngutu losu mukambe nanda vonda mutu ofu kwenda fu mujamuli losu iwe yetupa wao tulanda moyo wetu mundingetu tulanda moyo wetu mundingetu mujamuli kindingetu mfunu unanga ndinge yatu weni nanga vimbi ngangu mujamuli yetu wana Kongo tuana marei mfida kene rei mukikongo kati kiatelela ntinu tuana ntinu yetu kulu tuko kukongo tuana ntinu tutoma zaya kosa ndombu uni nangu kele kuputu kele kwa Ngola kati kwei tuana ntinu di tukelere yani ntinu jinga mbandi Ngola mbandi kakulu kukongwa tuka tu muena mvima ke yetu tunanga gatu mosha mbot di mfofala di kakake lusisa kimbota lumbu ikuisa anansambi utu saku muena tufuti kididi kaka mu programa tuisa ti mambo mankaka ogimbila de kagambote ogimbila saude ivananga depoji Nala mo ibo bakasina kama jambote ibo bakasina kama kubagimbila gimbilanga gimbila saudi indingi dila luku indingi kotila makuti mama na luku lwa matedi makuti mvimba makuti mola kaka vasani luku lwa ulumene iwawo tuloe koto kumfokolelo mkunga mosi nzaidi mpe munakikongo gimbilanga vo udia unwa ovanga mausolelenya koto diamu yentangwane ntangweto ya moko makala yambote wao tuluweke koto vo ntangweto ya fokolo wao kanti owo kaka nkunga ovovele vo dia nua kanti konto diambu dinina entangwani odidio nuini osevele kanti kuvila kani longoka kikongo kukuvila kani mvova
kikongo kokuvila kanipe vova endinga ina ya onto no kaka inovovanga inozaido vova endinga nkaka zaku tulongoka yetwa onto idinavo emoko keto kambo tekikilu kekele kanti entango eto ifoko kele mvutu idijaka efunda dia matondo kwa mama nkenge o tambo dikembo kelote mvutu idimpe dia kefunda dia matondo kwa tata Davidi yani mpe o tambo didi munambo kelo eto pasipo uno twavuanda vavansata twamokena idinavo iluvene kikilu matondo funda dia matondo vene mpembote kwa papa mpanzu na kunanima matinu tadiati sesalo kyaki tutonde lekikilo muna salu ambute shiyati dia vovele awonkunga itsuka avovanga aselu longe toma longa kieleka anakengidila kuchilutaya mumabanga uvondilo anakengidila kuchilutaya mumabanga vondi akuvondila ana longa te longa vivo mukiedike iwawo kikilu tulweke kweto kunsuka elumingu lutakuiza bosi tukuiza diaka tuzamoke na diaka mambo mata didikaka makinkuluketo ma yeto akongo ovo ma yeto andombe idinavo lutomasala utata nzambi obesidade mambo ma obesidade nitulo mambo ma obesidade wandu bevonga ngabe mona ngasaude bena yawo bosi tukuza muvovelo mama ontono mpasivo twazaya kaka wei wantu mpasi pe babako mavimpi kadi wantu nkaketa mona bugo ponga keta bonga wana mpongo esa zina vimpi zina mpongo za vimpi zina mpe mpongo za kimbevo bosi tukuza vovela ediojo diambu dinavo ufokwele kweto lutomasala yoyo munakialu mingu lutakuiza bosi diakatukuiza yoyo matala Tamaki aquele estresse no Maia manda vir.